manda ya. Ya sé quién es el que se encarga de la coreografía. Eduardo es el que se encarga de la coreografía, ¿no? Ya tú sabes. Sí, para los videos y todo lo demás. Muy buenos videos. Así mismo es. Ahí escuchamos bien, estamos bien con el audio. Bienvenidos, muchachos. Qué gusto poder tenerlos en casa. Muchas gracias. Y hablar de música. Vamos a romper el hielo una vez, Pati. ¿Cuándo se crea o se conforma el Soundcheck? Bueno, ¿hace cuánto tiempo? Estamos hablando del 2009. Ah, bueno. 2009. 7 años ya. Se me ocurre la idea de hacer la orquesta. Ya está, Eduardo, ya estás cansado de traer hasta Bucombo. Ay, dice, yo mismo voy Tú disculpa, pero yo no te he invitado aquí en esta conversación. Así que todavía. Ay, ya Todavía no te han invitado. Sí, bueno, sí, 2009 decidí hacer la orquesta para los temas míos, ¿sabes? Como yo como promotor, traer los artistas y todas estas cosas. Pero bueno, un buen día quedé involucrado con la orquesta hasta el sol de hoy y es lo que es Soundcheck. Y van llegando los muchachos y todo lo demás. ¿Cómo Es fue correcto. ¿Cómo fue que fueron llegando y todo? La prima de antigüedad, ¿cómo va? Bueno, aquí el más viejo, Sí, ¿no? Porque Yo creo que empezamos bien. Miraron el más viejo, bueno, tú sabes, ¿no? Bueno, sí, bueno. Ah, no, y fue el más viejo. y Buenas cumpleaños el noches, viernes. buenas noches. El viernes cumpleaños. No es que se llama Muchas Noches. exacto. Buenas noches. Muchas noches. Bienvenido, bienvenido, hermano. Venga, venga. Bueno, sí, en cuanto a la jerarquía del tiempo, sigo yo, Ajá. el inventor de todo el... Pero sí toda va esta como trama. por la edad, ¿no? La cosa, ¿no? Yo diría que ¿Desde cuándo entras tú? 5 años ya. Ya no. Sí, cuando 2011 ya tú llegaste. Es correcto. Ya habían pasado 2 añitos y ahí arriba, cuéntenos, ¿en qué momento La llegan juventud, la ustedes al juventud. Soundcheck? Bueno, sí, después llegó nuestro amigo, fue Julián, ¿no? Julián, Y que no te cambiaron el nombre. no, No, Julián está sí, bien, está bien. amigo colombiano. Ajá. Buena salsa en Colombia también. O sea, que vienen, Claro, ¿de qué claro que parte de sí. Colombia? Puedes pasar el Pásale de micrófono. Barranquilla. Pásale el Eduardo. micrófono. Claro, ahí. gracias. Buenaventura, eso Ah, sí, es porque pegadito a Barranquilla Cali. es eso es Atlántico, ¿no? Atlántico. Buenaventura es la costa pacífica y pegadito a Cali. Mire. Ah, bueno, salsa, claro. Salsa. Sí, desde pequeñito siempre salsa, es lo mejor. ¿Y el amigo? Entonces llegas tú cuándo? Bueno. Yo llegué a la orquesta por una invitación. Yo no era parte de la orquesta y la orquesta Tú eres tenía una como actividad. No, panameño, cédula 7 de Chitré. Ya la vida. 7 de Chitré. Pero No, dijiste Los perdón. Santos. Cédula 6 de Chitré. Es que Siete de Fernando Chitré. siempre me hace. Me confunde. Exacto, siempre me hace equivocar. Yo dije, nació como ahí. El puente de la Sí, cosa porque nació en la Chitré y Los Santos ahí, Herrera y Los Santos. Hay muchos que son De 6 Chitré. y dicen que Dice son que- de los De la arena, Dice la saludos a canción la de gente de la Santaño arena de quisiera Chitré. ser. Ahora se quería Sí, bueno, y así llega a la orquesta, fue una invitación. De hecho, yo no era vocalista de la orquesta. Ajá. Me invitaron para un show, para que fuera corista en un show. Ok. Y bueno, las cosas fueron cambiando y de pronto ya no era el corista del show, sino que era el vocalista principal de la noche. Y fue una experiencia súper buena. Y luego Eduardo me dio la oportunidad pues de participar con la orquesta y estoy cumpliendo un año, ya hace un año. Qué bueno. En Panamá se está haciendo buena salsa. ¿Ah? Hay la Cachamba creo que es una de las orquestas que ha ido peleando, tú sabes, por ganarle un sitial a la música, a la salsa panameña. Porque sí, había mucha influencia de salsa primero de Puerto Rico, aquí en Panamá, posterior pues Colombia, Colombia, Venezuela Venezuela, también, claro. que ha tenido muy buenos salseros, muy buenos exponentes y grupos sobre todo. Pero yo creo que Panamá tiene un buen momento y es de los pocos países que continúa pues sacando orquestas de salsa y está en vigencia. Bueno, claro que sí. Panamá tiene muy buenas orquestas que aprovecho el momento también para pedirle a todos los medios de lo que es las radios, ¿Sí? que sería muy bueno que apoyaran a todas estas orquestas, como las que has mencionado, Cachamba, Sociedad Anónima, exacto. Yaré, Son H, entre otras Claro. que existen, pero sí necesitan de que las emisoras les apoyen para poder darnos a conocer un poquito más. Y yo como promotor toda la vida siempre decía, pero mira, en los tiempos cuando los combos nacionales, ellos se dieron a conocer fue por esa línea. Claro. Pero no sé los tiempos como que hicieron con los cambios y aquí viene un tema sí, pero viene un tema de afuera y Y es un hit. es un hit porque lo pone todo el mundo. Y difícilmente. Entonces, capaz. si agarramos los temas
de estas orquestas, que cada orquesta hace su esfuerzo para eso. Uf, ¿qué te puedo decir? Claro ¿no? que sí, tenemos También podemos salir hacia suficiente afuera material. porque vas pegando las Claro, cosas. es que de hecho en el pasado, pues, como menciona Eduardo, los combos nacionales, hay música de los combos que es conocida en Colombia. O sea, que llegó allá la música de Arcadio Molinar y de otro de los muchachos, del señor Martínez también. Pero tenemos un segmento interesante, Pati, que tú vas a compartir. Así es, y es el test de la inteligencia. Ajo, buen Y té. mira, Ese a buen principio té, del bueno, año, frío. Ay, sí, no, yo no, está soy calientito, bruto. para este frío está bueno. Mira, al principio del año yo soy química, ingeniera Ajá. química, es una de las tantas profesiones que tengo. Claro, importante. Astronauta es una de las... ¿Tú eres ingeniera qué? química. Yo soy ingeniero en toldo. Mire. Qué bueno, están ahí entonces. Bueno, están ahí. estamos ahí cerca y bueno, yo desarrollé este té maravilloso con componentes que te ayudan a expandir tu cerebro Ajo. para que tu sabiduría se expanda de manera inmediata. Ajo, qué bueno, qué bueno. Tengan mucho cuidado, por favor, que Interesante, está ¿eh? muy Cuidado que se caliente. quema. Él no está muy convencido. Vamos a tener- Mira, está al muy momento en que caliente, usted cuidado. dude la pregunta, Cuidado. la respuesta, porque Puede vamos a tomarse un hacer sorbecín. una serie de preguntas, Claro. usted, un No, sorbito no. nada más y Todo. eso es Puede ser fiesta de baba, pueden tomar todo. Festival de Baba. Vamos con la primera pregunta, señor Cash, esta noche con el té de inteligencia. Atención con el té de inteligencia. El A ver, género. a ver. ¿Qué pasó ahí? El género de salsa proviene de A ver, en la A hay opciones. el calipso, B, son cubano, C, el tango. Y la respuesta es. ¿La qué? Una derivación del son cubano, dice. A ver, la respuesta es... Ajá. La respuesta es la B. ¡Eso mismo! El son cubano, eso es. El Ni son. crean, tienen que ir pasándose las cosas, no es que te van a tirar a ti todas las Exacto, respuestas. Exacto, vaya pasando la taza, vaya pasando la taza, Exacto. compadre. Yo Aquí se la no derrama. Tienen que compartir exactamente la Venga. respuesta. Vamos con la segunda de las preguntas, señor Tiago. A Atención, ver. la segunda respuesta, la segunda pregunta. ¿Quién canta la canción de salsa Ajú. Devórame otra vez? Ven, devórame otra vez. En la A, Lefty Pérez. En la B, Eddie Santiago. Y en la C, Lalo Rodríguez. Y la respuesta es... Devórame otra La C, la C. En la C, Lalo Rodríguez. Vamos a ver qué dice acá el productor. Castígame con tus deseos. En la Ese C, Lalo mismo. Rodríguez, está clarito. Va a la siguiente, que no se derrama. Dele papa, que le toca. Mira, a usted. Lalo Rodríguez tiene buenos Yo éxitos, juraba ¿ah? que era Eddie Santiago. No, Eddie Santiago no. Eddie Santiago Estoy perdida, yo juraba. tiene otras. Sentía que Lluvia. Lluvia, tu beso frío como la lluvia. Exactamente. Vamos con la tercera. Atención, Tercera pregunta esta noche. Viene la tercera pregunta. A ver. Y dice así. Eddie Santiago es un cantante de nacionalidad. En la A, panameño. En la B, puertorriqueño. Y en la C, cubano. Señores, la respuesta es... Puertorriqueño. ¿La qué? Puertorriqueño, la B. Es boricua, dice que es boricua. Es puertorriqueño. Es boricua. Viene de Puerto Rico. Oye, van bien, ¿eh? No hay queja. Oye, está así. Ellos se acaban de enterar que es De Puerto Rico. 3-3. Conocimiento salsístico. Ah, Bueno, pero está bien. tomen, si no, Sí, están bueno. sobrados. Yo sí lo voy, creo que voy a tomar mi sorbito que... Bueno, dale, Ah, por este cualquier lo tengo. cosa y por el frío también. Vamos Venga. con la cuarta pregunta, a ver. Atención. ¿Cuál es, señor Cash? Venga. Los timbales es un instrumento musical de origen De origen Tito Puente. en la A, latino. En la B, turco. Y en la C, asiático. La respuesta es... Latino. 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 Dice que la... ¡No! Yo lo sabía, te lo juro. Es Sí. turco. Bueno, me hizo falta un poquito más el té. ¡Tomaste! No ¡No lo tomé. tomaste! Dice que los timbales son turcas. No sabía eso. Bueno, ¿Y cómo mueven los chiquirriqui? Aprendiendo porque eso no lo sabía. bueno, de aquí van, y Mira, van a- hoy aprende- todos los y días se van a- aprende algo nuevo. Claro. Y van a Eso seguir. es bueno, eso es bueno. Seguimos Hay más con otra preguntas, más. tenemos la quinta. Atención, nos dice por acá. A ver. ¿Cuál de estos países es latino? En la A, Portugal. En la B, Francia. Y en la C, Rumania. La A, Portugal. Dice que la número A. Los tres países ya que hablan lenguajes romance provenientes del latín. Hablan el romance. Exacto. Romance. Sí, señor. Sí, Bueno, hablan estamos de que aprendiendo te aquí. amo, hola, te amo con todo mi corazón, querida, cosita Pues, buena. Eso yo lo sabía.
Mira. Son súper románticos, pues. Sigue, exacto. Sigue la taza Mira, en corriendo. Francia, dice que la ciudad del amor, cosas así Y les románticas. Bien. Está bien, el mensaje llegó. ¿Hay Bien. más o tenemos bonus esta noche? Vamos a ver. Hay Bonus bonus. Hay un extra de bonus inteligencia. extra. Para ver si salvamos esa del... Oye, la máquina, mira eso. Wow. Si el famoso DJ Cash viene manejando de Santiago de Veraguas Ajá, a Oye. una velocidad de 120 kilómetros por hora, Ajá. en una calle sin postes de luz, Oh my God. con las luces del auto apagadas, Eso es boleta segura. y se atraviesa un perro negro enfrente del DJ Cash, Ay, Dios. frena y el perro logra pasar tranquilamente. ¿Cómo logró DJ Cash ver el perro negro? Atención a la respuesta. Por el brillo de los No hay ojos. Eso no tiene esto es- opciones. Entonces, tira tu lo Esto es como desarrollo. Exacto, exacto. Exacto. Esta es llenar espacio. Dice Eduardo que porque el perro le brillan los ojos. ¿No? ¿Por qué? ¿Por qué? Esa es la respuesta. No, Hay ¿cuál 4 es personas. la respuesta de ustedes? A ver. Los ojos. Los ojos del perro. brillan. Los ojos le brillan. Vamos a ver A si esa todo es la animal respuesta. así le brillan los ojos en la noche, ¿no? En la ¿Cuál es la noche. respuesta? Era de día, oye, por Dios. Porque la pregunta es capciosa. Ah, ya la Es vida. capciosa Yo la le iba a decir, pero Está buena esa. Ah, ¿Cómo decía al principio? a ver, ponga nuevamente la Póngala de pregunta. nuevo. vamos a ponerla de nuevo. Ya que uno a veces lee entre líneas y no, Exacto. no lee las palabras. Si el famoso DJ Cash viene manejando de Santiago de Veraguas a una velocidad de 120 kilómetros por hora en una calle sin postes de luz, en una calle sin postes de luz, porque pues en la ¿Oscuro? calle- ¿Ah? ¿No? Las luces del auto estaban apagadas. Pero no dice si es de día o de noche. Así que por eso. De todos modos, la casa gana. La casa. Hablaste de Yo noche. creo que debería decir de que si un día DJ Cash va manejando, no sé Correcto. qué. Le Pero falta bueno. libre día. Le O va a sea, ya Está estás bien, crucificado. perdieron. Perdieron. No digan nada porque perdieron. Por favor. El señor Cash está con Ajá. la gente del Soundcheck allá arriba en el tercer Sí, piso. acá estamos en el tercer piso con Eduardo y toda la banda. Y nosotros también tenemos acá el tercer piso, tenemos una pregunta que usted tiene que responder o tienen 5 segundos para decidir sí o no es la respuesta a continuación. Señor productor, cuando esté listo, le hacemos la pregunta a la banda. Panamá limita al este con Costa Rica. ¿Sí o no? No. Dicen que no. Vamos a ver. No, muy bien, tan clarito los muchachos, muy bien. Van bien. Atención, vamos con la siguiente. ¿En Panamá existe el verano? ¿Sí, Sí. o no? Sí. Dice que sí. No, estación seca. Está empatado. Una buena y una mala. Felicia. Vamos con calma. Estación seca. ¿Te pueden condenar a decapitarte por masturbarte? ¿Sí o no? No. Dice que no. Dice que sí. En Indonesia. En Indonesia, ¿quién Bueno. no? No, pero le dijeron que si te podían o no. En Indonesia la gente ya sabe, tiene que agarrarlo. Porque usted no puede en Indonesia, así que felicidades. ¿ah? Bien. Eso mismo es. Exacto. Vamos con la siguiente. Atención. ¿Una hormiga puede cargar hasta 60 veces su peso? ¿Sí o no? Sí. Dice que sí. Dice que sí. Claro que sí. Está clarito. Bien. Seguimos. Viene la más difícil, ¿eh? Atención. Señor productor. La mayoría de los mamíferos tienen 4 rodillas. ¿Sí o no? No. Dice que no. No, eso. Solo el elefante. Está clarito, hermano. Está clarito. Bien, van bien. Atención, seguimos. ¿Existe una ley que permita que la mujer mate al marido si este le fue infiel? ¿Existe? No. Dice que sí, en Hong Kong, compa. Sí, en Hong Kong los matan y ella lo mata como le da la gana, imagínate. Pues ella puede coger la muerte. Bueno, la próxima pregunta tiene que decirme si es para afuera. Si es para aquí, no. No, usted tiene que no. Si no, aplicamos las leyes de las tablas. Ok. Cultura general, dice. El vuelo más largo de una gallina es de 45 segundos. Sí. Dice que sí. No, es de 30 segundos. ¿Cómo sabe? Como usted correteó gallina, va a matarse, ¿ah?
El sombrero lo dice todo, dice por acá. Bien, usa el micrófono, acuérdate el micrófono, compadre. Hasta que no hay. Bien. Claro que sí. En cada continente hay una ciudad llamada Roma. En cada continente hay una ciudad llamada Roma. El micrófono, digan sí o digan no. No. Dice que no. Sí, hermano. En cada continente sí hay una. Te están poniendo medio rojo ya. La pregunta no le están gustando a los muchachos. Yo estoy rojo ya. La ciudad donde más pisas M de perro es París. Vamos al micrófono, por favor, atención. ¿Sí? Y la respuesta es Yo en París no he ido. Digo sí. ¿sí o La no? respuesta es sí. La respuesta es sí. Dice sí. Sí, ahora sí. Ese. ¿Cuántas veces iba a París, muchachos? Varias veces. Varias veces, eso. Pero de parita, importante. Bien. Importante, productor, está ahí. El promedio de 3 personas por año mueren por lamer una batería. Sí. ¿Sí o no? Sí. Mira la cara de Eduardo. Sí. Dice que sí. Claro que sí, hermano. Claro que sí. Una respuesta muy contundente. Franco de España tenía 3 testículos. ¿Sí o no? Yo no sé ese tic-tac. No. ¿No lo conoces? No, no, bueno. ¿Sí o No. No. Tenía solo uno, hermano. Tenía solo uno. Pero bueno, no importa. Seguimos con otra más. Atención. Dice, ¿abrir la boca detiene el pestañeo? ¿Sí o no? La Sí. respuesta es sí. Sí, la respuesta es sí. Pero decir que está clarito con el asunto, el cantante de la agrupación. El otro parcero ahí está ahí más o menos respondiendo así nada más. Vamos a ver. El 45% de las fotocopiadoras dañadas, el 45% de las fotocopiadoras dañadas son causadas de una persona que se sentó para fotocopiarse el FUAS. No se ha hecho, yo no sé si se ha hecho un estudio de eso, Ajá. pero mi respuesta sería que no. Que no. No. El Ah, 23%. El 23% sí. El 23% sí. Para que sepa. Te está analizando el asunto acá. Seguimos, atención con la siguiente. Una embarcación pesquera se hundió porque le cayó del cielo una vaca. ¿Sí o no? ¿Qué dices tú, Vale? Bueno, muchachos. No. ¿A qué dices tú? Digo que no. Dice que no. Dice que sí. Eso sucedió Un en Rusia. tornado. Eso sucedió en Rusia. Eso suena como la pregunta esta de que si cuando las vacas vuelen. Eso Ah. difícilmente pensé que podría pasar, pero bueno. A alguien le Ok, cayó una dice que vaca encima. hay una historia. Lo que pasa es que en Rusia hay una historia que hay gente que robaba vaca y en el aire una vaca se murió y la tiraron. Y le cayó entonces a una pobre vaina y se hundió el barco. Eso es lo que la gente, investigaciones ha hecho. El productor también, que de la tarde a la 1 de la tarde se pone a esas preguntas importantes, señor productor. Llega tempranito para esto. Para tener toda la gente enredada. Las cataratas del Niágara se congeló alguna vez. La respuesta es sí. Sí, en 1911. Eso fue verdad, yo también me Correcto. acuerdo. Bien, seguimos. Señor productor. Eructar la cara de tu suegra a las 12 de la noche del 31 de diciembre es considerado de buena suerte para el nuevo año. La respuesta es Depende de la suegra. depende de la suegra. Claro, Pero depende de la suegra que tenga. no, depende de suegra, no. Suegra es suegra. Suegra es suegra. Bueno, No es que yo voy a depende de decir. ¿Buena suerte para quién? Ajá. ¿Para ti o para No. Tampoco la vaina así. Depende de la suegra. Depende de la suegra. Suegra es suegra, ¿Para hermano. quién es la suerte? ¿Para ti o para la suegra? No sé, para Debe ti. ser para mí. Claro que Tú sí. quieres mucho a tu suegra. Ah, está bien. Claro, claro que Hermano, sí. hermano, ¿sí o no? Estamos esperando. Yo voy a decir que no. Y no, exacto, no, te van a no, meter no. carnatón nunca antes visto a las 12 del siguiente año. Señores, gracias por estar compartiendo con nosotros, a la banda que estuvo con nosotros, Soundcheck. Vamos al cambio, pero antes de ir al cambio, espérate, déjame terminar, señor productor, por Dios, hombre.